미슈가 랩 천재 짱짱맨 뿡뿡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  그래요 진짜로 미슈가 랩 천재 짱짱맨 뿡뿡. Hello everybody, I'm finally back. With the release of the Lights MV, I thought it would be right to make a cracked out interpretation of my reaction to it. I hope you enjoy. BTS Lights on the best crack on the market. Then why you lying on? Then why you lying on? 갈색은 있죠. 난 네 못한 잊기를 나요. 다만 이닥해도 이 안이 나루요. 입마가少し怖くなるんだ。でも誰かしか言える気もするんだ。君の声は聞こえてる。계속 너 나가는時が止まる。君と音で繋がる。目を閉じていれば暗闇の中で Your light 照らしてきてくれるかな。痛みを知った手した傷だらけの翼で飛ぶ through the night. Every time I'm thinking about love, every time I'm thinking about love. 明るいだけの曲は聴きたくはない。孤独と向き合い今を彩りたい。何かを失い何かを得て今日も何か求めてる。そう変わるかと信じてるんだ。誰だって完璧じゃない。この瞬間さ夜なんてありえないと思ってた。でもそれは並みたいだ。そしてまた get stronger 相手なんだろう。答えがモスクワにあるならすぐ知りたい。 I'm breaking down そんな中光が見える。どんな辛い夜さえも朝は来る。乗り越えるんだ未来さえももう止まらないよ。幸せの価値なんて自分で決まってしまえばいいじゃない。そしてまた今日も grow up。 でも様子を見せる時もある。ありのままでいいのさ。もう自分に嘘はつかないで。全て音で繋がる。目を閉じてみれば
ても届いてるSorry this video wasn't very long. I hope you enjoyed regardless. I'll be getting videos out back at normal pace now. Thanks for watching. Goodbye.